Yowe mama. Ngolu Bondon gudén dorpénamé mama. 2-3 hopta lokkom dormam métung mama. O ya. Ngo sin odok légang posodagbon. Siro manager dé mabom nai gíbopé. Yowe ya. Mabom na gíla okolo poisang ko pai. Ngolai bélé donam tuinam kaman séddín asol so. Kapé turéngén édém méladung. Émna kapiyén oya. Amik poisangém latang ngolu bilat pai kumala. Siro ka, nolu dorma bone. Dornan poisangé yowoya kama. Télé yowoya manager dé gídonam pidang. Yatsu motip gíbotangnam pidang. O, nolu soidun. Nolum sé sir bí mabom na gídun. Nolukké 2-3 hopta lokké dorpénam poisangé dumala. Sir, sé bulu na dorma bidune ngoluk party do. Nolu kapila dorman? Nolu to édé poisa dém dorparu iku. Nolu dorkumamíl tanapémín gípai. Sir, simké donamai kamang, okolok dorkunanak paikun. Ngo édém kapé kinyén? Nolu poisangém latak, poisangém biparu iku. Siro poisangém bimamílo, yampo ngo police ém gíbo lagi iku. Sir, police sir dém gíbo poyebo. Émdaggom ngolu agom apir ko lupénam namedung. Oko agomon, lukito? Sir, ngoluk poisang kírídém, pétudin sopang nom bikupébo. Édém bulum ngo kinma, nolu dol duye, dumang, ramdung, kidung, ajirang gídung, gímang, ngo édém bulum tanma, ngok poisangém latak, poisangém nolu bilak lagi. Émmamílo, jail lo dupang ami. Bai Yatsu Motiya, nogai siro kapé poisang kírídém dorik potai bopén. Nom lédípai ngolu bikupébo. Ngo dém bibilamang dé, ngokké kamang, 2-3 hopta tokké ngo dorbilamang, noluk tinjon lokké dé supak idagbong. 6-8,000 ko dorkupénamé. Supak ngo poisangém lagi, kapéyén, upai ko ngo mote. Sékka ka goru menjek dangmílo kopakto, supak ngo poisangém lagi da. Sir, goru menjek koi kopésin ngolukké goru menjek okkusin kama. Amo bari koi kopésin amo bari sin kama. Émpidak sir, ngolu poisa dém pétudin sopang no lalangku. Ngo édém bulum tanmang. Sékké ompoti duji, sékké awamong duji. Bulum aluapé bipé lage, poisang kamamílo. Yatsumoti baideu, ngo supak poisangém lagidak, no kapéyén ite? Nolu kapé ipé émna médun. Supak sir bí poisangém lagidak émda. Supak bimapé sém mérigang kumai, aru gíkuma émdak. Nolu kapé pai koyén ite? Baiya, nomai kom dobong. Kapai kapai ké siro kapé ngolum kapote. Ngolu lékonso mut papíngém torat kupébo. Nolu kapila émpé sobab soritrong kama píngabdun. Ngo hin aima dé. Supak sé sir bí ngompé kamoni ém moda. Hindubon, odokké, supak ngo sir bím, kapai kapai ké lugen mane iko. Lékonso, kintu mut papídém nolu doram kup lagi. Ayo, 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 ayo. Sir, siro kap gípolang kubo. Bulu supak poisa pati okkusin kamang émda. Lékon okta so mutpé dorkupé émda. O kapíng agom apir ko tatgappoto. Lékon okta so dorkumamílo, noluk ao omang, goru menjek, édém aluapé, kopakamna, magela poisangém jugar ramalang. Ékumamílo, agom aimai. Ha, ngolu gípoi kubo. Kapé yakuni, mam, oya, oya. Okolok poisang ko mala doram yakuni. Hei, bí poisa mai mane poisa padan. Poisa dek kaman ne. Nggangku. Émnai kapiyén. Amik poisangé, sorkari poisangé, ngoluk poisa ma. Namsungé, sékai yapok putone. Aro pona, namsungé, namsungé. Hei, no pudupé. Ngo dém pumang dé, bélé bai kojer bí pudupé. Hei, oko ngo puyenaka, nogeng pudupé, no pugela amne noluk dupé namsungé. Ai, so dangmílo agomé kamai, gukup lagi. Namsungé. Kai, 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 ngalangku.